Yehova mbusa wangadi, andilibe kusowa, andigonetsa bwinoli munsipuwo koma, munsipuwo koma, zokoma ndi zakunyanja ozidzanditsatako. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 January 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic zokoma zochokera muchowola. Tikuwerenga buku la Oweruza, chapter number 14, verse number 5. Oweruza 14 verse number 5. Mawu otsogolera: Samisoni apha mkango. Verse number 5: Pamenepo anatsikira Samson ndi atate wake ndi amake ku Timina, nadza ku midzi, ku minda ya mpesa ya mTimina. Ndipo taona, mwana wa mkango wakumana naye, namdzumira, ndipo unamgwera iye kolimba mzimu wa Ambuye na na aha nang'amba monga anang'amba mwana wa mbuzi wopanda kanthu dzanja lake. Koma sanawuza tate wake kapena amayi wake chimene adachichita. Verse number 7: Ndipo anatsikira nakamba ndi mkazi, namkonda Samson pamaso pake. Atapita masiku, ndipo anabwereranso kudzamtenga. Haleluya! Napambuka iye kukaona mtembo wa mkango, ndipo taonani, mchitanda cha mkango munali njuchi zoundana ndi utsi. Verse 9: Ndipo adaufula ndi dzanja lake, nayenda namadya ali nkuyenda, nadza kwa atate wake ndi amake, nawapatsa, nadya iwo. Koma sadawauze kuti adaufula uchiwo mchitanda cha mkango. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, matamando ndi mayamiko zipitenso ku mpando wanu. Tilinso pamaso panu, mutilankhule, mutilimbikitse, mutiphunzitse. Mulungu, tidzudzuleni, tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku 2 awa. Kona la munda nalikona iyo. Paja ndimanena nthawi zonse, tikamasoweka pano timakhala tikuweka side ina. Ndipo ndimanena kuti munda ngwaukulu kwambiri mundawo, kuti kumbali ina anthu amakhala akugwetsa, mbali ina amakhala akupanga chigalauza, mbali ina amakhala akupanga kalozera, Mbali ina akudzala, mbali ina anthu akubayira feteraiza. Believer, munda ngwaukulu moti kuli mbali ina sikudayambidwe, nkwatchire. Ndiye tikamasoweka mbali ino, timakhala tiliko nayo ntchito igwirika. Ndinako kutsimikizika mtima kuti konkonso muweka tiyigwire ntchito. And tikamaliza, korona alipo. Paja timayimba nyimbo, tikamaliza kulalika, tikamaliza kutumikira, tikamaliza ntchitoyi, tikalandira korona. Osajomba, mwana Mulungu, osamajomba m'mundamu, mwana wa Yawe. Tiyeni tijijilike, tiyigwire ntchitoyi. And tinasiyana ife sabata yatha, timanena kuti kudzichepesa mpemphero. Ndiye tinaona ife anthu awiri, Mfarisi ndi wansonkho, anapita kukapemphera ku kachisi. Ndiye chimfarisi chidayidzwanya pemphero, nayamba kudzikuza, kudzitukumula, nayamba kudzichemerera. Tisamapemphere choncho. Ine ndine wabwino, ine ndimapanga zakuti, ine ndimapereka zakhumi, ine ndimasala kudya pa wiki kawiri, ine ndimachita zachifundo ine. And mpempheromo mpakana kumanyoza nzake ali mbaliyo, ati sindili ngati uyu wokhomesa msonkho iyi. Ndi Chichewa china, sindili ngati woyipa ali apayi, mbava ali apayi, openga ali apayi, koma ine Ambuye, koma ine Ambuye. Koma kuti wokhomesa msonkhoyo amamva mene nzake akusakatulira malilime. Ndiye m'bale uyuyu okhomesa msonkho iyi akuti sadafunenso ngakhale mutu wake kuyang'ana kumwamba. Akuti adangowerama, nkhope yake kukhoma, napempha zifundo pa Yawe, navomereza pamaso pa Yawe, ochimwayo ndine, chitirani chifundo. Akuti mwa awiriwa, amene pemphero lache idamveka ndi yokhomesa msonkho, osati Mfarisi. Believer, usamapemphere ngati Mfarisi, usamapemphere ngati Mfarisi. Dzichepese pansi pa phazi la Yawe. Umayimba inde, umalalikira inde, umasunga chiyero inde, umayenda m'malamulo inde. Dzichepese ukamagwada, dzichepese. Osamanyoza anzako mpemphero, osamaneneza ena mpemphero. Ambuye, akuti ajangochimwa. Ambuye, akuti ajangochimwa. Iyayi, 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 iyayi. Dzichepese. Ukamafika pamaso pa Mulungu, umakhala iweyo ndi Mulungu, osati aujaja ngochimwa, aujaja ngolephera, aujaja. Iyayi, iyayi, sitimapemphera choncho, sitimapemphera choncho. Ngati chilipo choti umuze Mulungu zokhudza auje, ndiko kungwapempherera basi. Dziko Mambuye, ifa cha mwana wanu namsuzi namtengo, mkumbukireni, namwala, mkumbukireni, akudusa mu nyengo zovuta. Ndi zokhazo zimene zili zovomerezeka mpemphero, kuti nzako ukhoza kuntchula, osati kunyoza. Nzanga ingopambapamba, nzanga ingwa chimasomaso, nzanga ndi mbava uyu, nzanga ndi mfiti uyu, ine ndine oyera, ine ndine mapemphero amene Mulungu samayankha, samayankha. Tidzidzichepesa mpemphero. Ndi zimenenso anapanga Hezekiya. Meseji itampeza kuti udwalamu, umwalira, sadamgwire pakhosi Yesaya kuti wati bwa, wati bwa iwe, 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 wati bwa? Nthawi zinanso tikumakwenya pakhosi adzitumikiwa. Mwalalikira bwanji chonchi? Mwati bwa? Munena bwanji chonchi? Mkwenyeni, mkanyangeni. Meseji isi yake ngochita utumidwa. Believer, tikamabwera pano timakhala tatumidwa, atisenzesa katundu oti tigawe. Bwanji mumatikwenya pakhosi? Bwanji, bwanji mumalimbana ndi olalikira? Mdzolembedwa, mdzolembedwa. Believer, lero tikunena kuti dzonuna, dzokoma, dzotsekemera, koma dzochokera muchowola, dzabwino, koma dzochokera muchovunda. Believer, nkhani imandikhudza iyi, nkhani imandikhudza. Sindikukumbukira ndi chaka chiti tidakambira napo pano, kandi 2019, kandi 2018, sindikukumbukira. Koma ndimafuna ndikulimbikitse kuti zokhudza zimampweteka Mulungu, zimamuwawa. Chidachitika nachi: Samsoni, tikukamba za Samsoni. Nyamata amene Mulungu adamdalitsa ndi mphamvu, Samson. Nyamata amene Mulungu adampasa mphamvu zoti anonga Filisiti, Samson. And plan ilonse amene ikuchitika apayi ndi Samson ndi madongosolo akumwamba. Koma chimene chikutikhudza, chimene chikuchitika apa, nchosanena kuchitika ndi anyamata opemphera, nchosanena kuchitika. Baibulo akunena kuti Samson anapeza mkazi kwa Filisiti ku Timina. Malembo anena kuti adarenga bambo ake, adarenga mayi ake, "Tiyeni kwa mkazi wanga." Ndiganiza kuti idali nthawi ya chinkhoswe. "Tiyeni mukaone dona, tiyeni mukaone mkazi amene ndamfuna, tiyeni mukaone mkazi amene Mulungu atipatsa." Chifukwa mukawerenga koyambiriraku, makolowa nkakana, koma chifukwa chakuti kudali Mulungu kuti akwanitse kuumbutsa ndi kubabada Filisiti, zidachitika choncho. Koma apapa akupita ku chinkhoswe, akupita ku chinkhoswe. Bambo akamone mkaziyo, mayi akamone mkaziyo. Akupita kaonana ndi asewere, bambo ake a Samisoni, mayi ake a Samisoni, kukaonana ndi asewere anzawo, kukalumikizitsa. Pali message koyambirirako. Zofunika izi, zofunika izi. Mukapeza mkazi, auseni makolo wanu. Mukapeza mamuna, auseni makolo wanu. Akumane makolo, adziwane makolo, asawera adziwane. Kuchisena amati mbuya mtunzi, apongozi ndi apongozi adziwane. Pamakhala zochitika according ndi dongosolo imene muli nayo kumtundu kwanuko. Kachewa mumapanga bwanji? Kasena mumapanga bwanji? Mmene mumapangira lomwe momwemo zichitike, zichitike. Mudzidziwa kuti kodi mwana wathu akwatira kwa ndani? Kodi mwana wathu akwatidwa kuti? Nzofunika kudziwa ichi. Samsoni ndisangalatsa poyambapa akuarenga makolo wake, "Tiyeni mukaone chiphadzuwa changa, tiyeni mukachitire umboni, kungotolana sindikufunayi, tiyeni, tiyeni mukamuone, tiyeni, tiyeni mukamuone." Akuti adapita onse, Samsoni, bambo ake, mayi ake, ulendo wakutimina. Atafika pansewu, atafika pansewu, Samsoni adapambuka mchire. Atapambuka mchire, kuti adakumana ndi mkango gululu. Bambo ake ndi mayi ake ali munsewu. Mkango jakuti udamba kumuopseza mchiremo. Chimene Samsoni adachita, kuti mzimu wa Mulungu udamgwera iye ndikuwugwira mkango, ndikuwukhadzula mkango. Adawupha mkango monga kuphera mwana wa mbuzi. Mkango udafa pompo. Baibulo ikunena kuti atawupha, adabwereranso munsewu nkumayenda ndi mayi ake ndi bambo ake, koma sadawauze, sadauze daddy wake kuti ndapha mkango, sadauze daddy wake zimene akumana nazo ntchire, sadauze daddy wake kuti dalalonja mikango, sadauze daddy wake zimene zachitika atapambuka. Adapita napanga chinkhoswe, namaliza chinkhoswe. Atamaliza, akuti podusa masiku, padadusa masiku, Baibulo sidanene kapanadusa wiki, ndi malemba sakunena kapadusa 3 days, kapadadusa 2 weeks. Malemba unena kuti pobwerera tsiku lina, akudusanso njira yomweyi, akupita akatenga mkazi wake. Malemba anena kuti adalinso limodzi ndi mayi ake, bambo ake ndi mayi ake. Adapambuka Samsoni kuti ndikaone kodi mkango ndawupha uja udadzuka kapena mkango ndawupha uja zidatha bwa. Akuti Samsoni atapambuka, adachipeza chinkango chija chaola. Chinkango side ina kuli ntchentche. Chinkango adachipeza chitavunda. Baibulo ikunena kuti mpaka na mkati muja nkukhalamo chani? Chibowo. Koma chimene chidandabwisa Samisoni nkuona kuti mkango mwachibowo, chinkango choola, chinkango chimene chidavunda, mkati mwache muja adaonamo kuti mwadzadza njuchi zoundana ndi uchi. Samsoni adachita chidwi: pali zotsekemera apa, pali zokudya zili apazi, pali zokoma zili apa. Baibulo nakuti Samsoni adaufula uchi. Kufula uchi opezeka mu chimtembo cha mkango. Adafula uchi opezeka mu chitanda cha mkango. Atafula uchi Samsoni, akuti adayamba kudya Samsoni, adayamba kudalitsika Samsoni. Nabwerera, nafikanso ku msewu, napeza mayi ake ndi bambo ake. Nawonso bambo ake ataona uchi, Samsoni adagawira, basa mayi ake uchi, basa bambo ake uchi, koma sadauze makolo ache kuti uchiwu ndaufula, ndautenga muchitanda cha mkango. Sadauze kuti uchiwu ukuchokera muchimtembo. Sadauze kuti uchiwu ukuchokera muchovunda. Sadauze kuti dzokomadzi dzachokera muchowola. Sakunena Samsoni, sakunena. Deni madzifunsa ine, why sakunena? Bwanji kuti apha mkango? Poyamba paja ndimapeza yankho, mwina makolowo akadakhala ni mantha kuti njira ino tisabwerenso, mkango imeneyi idzationonga, adabisa. Koma kachiwirika atatenga uchi, akudya uchi ochokera muchowola, waye sakuauzaso dadi wake? Yankho ndayipeza: adadiwa sakanadya chifukwa akanadziwa kuti pachokera uchiwu mponunkha, pachokera uchiwu mpowola, pachokera uchiwu sitingadye. Dzokoma dzochokera muchovunda, dzokoma dzochokera muchowola, dzokoma dzochokera muchovunda cha mkango, dzotsekemera inde, koma dzochokera pa zonunkha. Padzadzatu zimene zibirifa masiku ano, padzadza izi masiku ano. Ana alero akudyesa mayawo dzonuna koma dzochokera muchovunda. Ana alero akudyesa ngozi dzonuna dzochokera muchovunda. Ana alero akudyesa abusawo dzonuna koma mochokera muchowola. Ana alero, ana alero, believer, tamvera, muvi wachiponyeponye tiuponye side imeneyi. Believer, mwadya zonuna koma osadziwa malo amene dzichokera. Ndikufuna kuti dzibaye dzenedzene. Muvi uwu ubaya kwambiri. Nimati ndinene, osatukwana, osapya mtima. Itanira thandizo, itanira thandizo kuti muvi umenewu, muvi umenewu, muvi umenewu uchoke. Believer, muvi uwu ubaya, ndiponso ubaya mochepa, ukubaya kutulukiranso side inayi, and magazi akhoza kutuluka mbaliyi ndikudzatulukanso mbaliyi. Ngati ususamala, zikhoza kukugwetsa, ukhoza kukomoka. Ngati ususamala, ukhoza kufa nazo. Koma ndimati ndilizekherere, pempha thandizo. Muvi wachiponyeponye, tadyesa makolo zosayenera kudya, tadyesa abusa zosayenera kudya, tadyesa bishopo zosayenera kudya. Dzokoma inde, koma malo amene dziuchokera. Dzotsekemera inde, koma malo amene dziuchokera. Believer, ndivomereza, pali dziyana dzina dzimahule, dzimahule dzimapita kunsewu ndikukagonedwa gonedwa. Ndiye kunsewuko dzimakagula shuga, ndalama dzogonedwa, ndikumabwera ndi mapaketi a shuga 5, bread 5, peanut pompo, Blue Band pompo. Ehe, ehe, ndikudzapasa atati nkuwayikiranso pamenepo chocolate, mwina coffee pompo, tea bag pompo. Amama, breakfast. Adadi, breakfast. Mwanayi sanenayi kuti shuga ameneyi ndachita kugonedwa. Mwanayi sanenayi kuti buledi mamuna wina andigona katatu, sanena. Ndili ndi funso ine makolo, ndili ndi funso kwa inu believer. Mutakhala inu, mwana wanu akubwera ndi bread 5, abwera ndi zonse, English breakfast, kudzakupasani, ndi akunena kuti breakfast imeneyi, bread ameneyi ndagonedwa kawiri usiku, adadi sangalalani. Funso langa, mungadye? Amama, mungadyebe? Adada, mungadyebe? Simungadye, simungadye, simungadye. Nzokoma inde, koma kumene kwachokera izo. Nzotsekemera, koma dzochokera kusowola. Nzabwino inde, koma dzochokera, dzachokera, dzachokera kuchovunda, kuchovunda. Sangadye makolo akana. Ndikutsimikizirani pirifa muvi, ndikudziwa kubaya ana ambiri adyesa nawo dzonuna dzochokera muchowola. Makolo ambiri adya buledi woti mwana wawo achita gonedwa. Makolo ambiri adya peanut woti mwana wawo achita gonedwa. Makolo ambiri adya zosadya zimene mwana wawo azitenga kuchisembwere. Mukadadziwa simukadadya. Samsoni, Samsoni akundikhudza. Ukudyesadi mayi ako uchi wochokera mu mtembo wa mkango. Ukudyesadi mayi ako uchi wochokera mu chowola. Ukudyesadi bambo ako zinthu zochokera mu ntchentche. Ukudyesadi makolo ako zosayenera kudya, zosayenera kudya. Akadanena sakadadya, akadanena sakadadya, sakadadya. Manowa akadakana, sakadadya. Madalawo akadakana. Ayi, kankulakalaka uchi. Sindiudya uchi ochokera muchowola. Olo utakhala kulakalaka buledi, mwina kwadusa masiku sundadye bulediyo, mwina peanut sundadye peanut, koma atakuza mwana wako kuti njira yake ndi sungadye, sungadye zonuna zochokera muchowola. Mabanja tikudyesana uvi, mabanja, mabanja tikudyesana zosayenera. Mabanja zinthu zina zimene akudzidya adadi akanadziwa kuti amayi mwazemba mwagonedwa sakanadya. Muvi wachiponyeponye, mamuna mzanga wadya zinthu zina, wakomedwa nazo kwambiri, uganiza kuti dzachokera malo abwino. Kureku dzina dzazimayiwa akugonedwa nazo, dzina dzazimayiwa akudzitenga mowola, dzina dzazimayi akudzitenga malo osayenera. Ziubwereka inde. Muvi wawawu, muvi wawawu, muvi wawawu, muvi wawawu ngwachiponyeponyewu. Ndi azimayi angati mwadyesa amunanu zochokera muchowola? Ndi azimayi angati mwadyesa amunanu zochokera muchovunda? Nchabwino inde, koma zochokera muchovunda. Ati, "Darling, ndakugulirani sheti, sheti yabwino kwambiri, mudzimangira nekitayo," koma kuchoka kogonedwa. Atati mumuze mamuna wanu, "Shati mamuna nzanu andigona sabata yatha," akhoza kuiwotcha, akhoza kuiwotcha. Pakhala chindowe choopsa, pakhala kulimbana, pakhala lekaleka, and banja igwedera. Haleluya! Koma sakunena, sakunena, sakunena. Mori bambo nzanga, shati imene umayikonda ina ija yochokera kudzowola, sakunena, sakunena, adangopereka, sakunena. Mabanja mutu kudyesana zinthu zauve, muvi wachiponyeponye. Haleluya, haleluya! Ndimafuna ndinene ndinu bishop, zinthu zina zimene muulandira, mukadadziwa, mukadadziwa simukadalandira chachikhumi chake. Zakhumi zina zikuchokera malo owola, zazikhumi zina zikuchokera malo osayenera, zazikhumi zina, zachifundo zinazi zikuchokera mkarangale, mkarangale. Zina zindi mbava dzaba kuntchito ndi akubwera kuti, "Man of God, tadalitsikani," koma atachita kumbera mzungu. Ena enawo, enawo, enawo achita gonedwa, awapereka chachikhumi ndalama zambiri, koma ogonedwa. Alati anene choncho ndi mtumiki kuti amene angalandire tithe yachigololo? Angalandire ndani ndalama zimene zatengedwa mukuba? Angalandire ndani? Angalandire ndani? Angalandire ndani? Angalandire ndani? Mabishopu avala, avala, avala masuti, obwera nawo achita gonedwa. Mabishopu avala masuti, obweresa masuti ndalama achita kuba. Sanena kumene kwachokera izo, sanena azipeza bwanji ndalama, sanena. Timangofika kuwapempherera. Ndiupempherere, Atate, mwana wanu mdalitseni ntchito yake, ntchito isadainene. Tikudalitsa kuti apitirizebe uhule. Mdalitseni ntchito yake, bwana acha dzinkondabe, ndekuti chibwenzi chake chidzinkondabe. Tikumapempherera zinthu zosanena kupempherera. Tikadadziwa sitikadalandira dzokoma dzochokera muchowola, dzonuna inde, koma dzachokera mu mtembo, dzotsekemera dzochoka malo osayenera. Ndi zimene zikuchitika ku dziko kuno. Tikudya zambiri. Koma sakutiuza kuti pasawo tikudya zambiri, koma sakuulula kumene adzitenga. Akudyesa makolo, koma sakunena. Ana alerowa, koma makolo akudya zosayenera kudya, ana sakunena. Samson, Samson adadyesa makolo ake zosayenera kudya and sadawauze, sadawauze. Ndikunena ndi wina kundivomereza, nzonadi abusa. Wina kundivomereza, abusa, nzonadi, ndadyesa makolo zosayenera kuadyesa, ndadyesa makolo zochokera kuzowola, ndadyesa ine makolo wanga zochokera mumtembo, mumtembo. Palibe kholo angavomereze nyansizo, palibe, palibe, palibe kholo imene angavomereze kudya zochokera muchowola, palibe. And olo mayi ake a Samson sakadalola, olo uchi ngotsekemera bwanji, koma sakadalola. Nkhani ndi kumene dzachokera idzo, dzachokera kuti? Mbali ina intchentche, mbali ina uchi, mbali ina njuchi, ndikumadya, nkumanyambitira, kumampsompsonera dzokoma, dzokoma. Mkazi wake wa Samsoni nayenso nkumadalisika, bambo ake a Samsoni Manowa nawonso nkumadalisika, nkumanyambitira uchi, koma kukuchokera izo kumtembo, kumtembo. Ndikunena ndi makolo angati akundivomereza kuti abusa, Ndidazindikira patapita nthawi kuti mwana wanga kundidyesa nyansi. Ndimati ndinene, mwina mfunseni, mwadzitenga kuti? Nthawi zina uchi utamaufunsani uchokera kuti, umagwira ntchito yanji. Nthawi zina uchi utamaufunsani wafula kuti, wafula kuti, tiye tikaone. Oh, haleluya! Ndiganiza kuti padali pafupi ndi msewu. Tiye tikaone, tiye tikaone. Mudzamumva dzamba lumika lilime, adzamba lumika lilime, adati mukaona mundikwapula. Nzotsekemera, koma kumene zikuchokera nzotsekemera, koma zimene kumene adzitenga mwanayi nzotsekemera, inde, nzotsekemera. Ndimafuna ndinene kwa azimayi, mwavala madresi ochoka kwa mkazi nzanu, muvala zitenje zochoka kwa mkazi nzanu, moti madala asakunena kuti apereka ndi mkazi nzanu. Chibwenzi chawo cha mtawuni chaapasa madresi, pitani mukapasa asisi. Bambo watabwera nkumati ndakugulira madresi awa, koma dzovalidwa kale dzochokera ku chibwenzi. Atati anene bambowa kuti madresi ndi amene uvalawa akupasa ndi chibwenzi changa chakutaoni, akadadzitentha mayi. Koma sadauzidwe, akumayivalira ku tchalichi, akumayimba nayo kwaya, dresi yochoka ku chigololo imene mzibambo apasidwa ndi mkazi wa kutaoni, kuti mwina asisiwa asadandaule masiku amene mwakhala kunowa. Chikakhale ngati chitonthozo, chikakhale ngati chozizirisa, kuti mukamachokapo mumabweresa dresi, mukamachokapo mumabweresa nsalu. Lero mzimayi amalakalaka, mupitanso liti kutauni? Paja mumabweresa dresi. Mupitanso liti kutauni? Munibweresa chitenje chabwino cha Java, chitenje cha, chitenje cha Tanzania, Tanzania, cha South Africa, chitenje cha UK, UK, osadziwa dzikuchokera malo wowola. Chitenje chokongola chochokera muchovunda, chitenje chokongola chochokera malo owola, kadresi kabwino mukutchena nako kakwaya kaja. Believer, ramvera, ukadadziwa kumene kachokera usukadaivala, ukadaiwotcha, pakadakhala chimpwirikiti, mukadakanyangana. Koma simukudziwa kumene dzikuchokera, simukudziwa, simukudziwa. Ndazibambo angati akundivomereza, abusa, akazanga kuvala chinthu chimene chibwenzi changa chidaperekadi. Ngati ndinuyo, lapani, mpepeseni Mulungu, gonjani pamaso pa Mulungu, ndipitani kwa atumiki a Mulungu mukanene, pitani kwa atumiki mukanene kuti ndaveka akazanga zitenje zochokera kumalo onunkha, zitenje zochokera mu mtembo wa mkango. Pitani mukanene kwa azitumiki, ndadyesa makolo wanga zosayenera kudya, ndadyesa zochokera ku mtembo wa mkango, ndadyesa zochokera ku vigololo, ndadyesa zochokera ku mbava. Ndadyesa zochokera mwa chinyengo, ndadyesa zochokera mu njira ya uchimo. Pitani mukalape lero. Makamaka inu amene mwadyesa makolo, inu amene mwadyesa abusa, mwadyesa abusa zosayenera kudya munthu wa Mulungu. Simudamuuze kuti mwadzipeza bwanji, koma njira zakezo nzauchimo. Pitani kwa mtumiki wa Mulungu akakupempherereni. Pitani konko, muzandipempherereni, ndadyesa abusa akuti zosayenera kudyazo. Inu amene mwadyesa akazanu, mwaveka akazanu ni nsalu zoyipa zochokera ku mtembo, pitani mupepese mu pepeseni mu ngati mungati mpe mtima ulo kumpepesa mkazi wanu. Haleluya! Mukaona zibweresa vuto, tangopitani kwa mtumiki wa Mulungu, mukalape kwa mtumiki wa Mulungu. Ehe, kamutimbira foni, tipempherana. Jehova akhululuka tchimo loyipa kwadyesa anthu zochokera mu mtembo. Ndi angati akundivomereza kuti abusa nzoona, ndine mmodzi mwa iwo, ndine mmodzi mwa iwo, ndidatenga uchi malo osayenera ndikukagawa kwa makolo, ndidatenga dzokoma malo osayenera ndikukapasa anzanga, ndatenga dzokoma malo osayenera ndikukapereka ku tchalichi, ndatenga dzokoma malo osayenera ndikukamangira tchalichi? Dzimanyansa Mulungu, dzimanyansa muvi wa chiponyeponye. Dzokoma dzotsekemera, dzonuna inde, koma dzochokera muchowola. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, mwana wanu uyu, uyu, uyu adzichita zimene Samsoni adachita. Adyesa anthu zosanena kuadyesa, adyesa anthu zosanena kuadyesa. Akadauza uyuyu, anthu sakadadya. Mthandizeni pamene akupepesa uyu, and munkhululukire kwambiri. Misozi ili patsaya pake, akulingalira adachita nyasi pamaso pano. Zikomo Ambuye. Wina ni mzibambo nzanga, zitenje zimene avala akazi ake zakuchibwenzi amapereka ni mkazi wakuchibwenzi wakutola. Atate, ndikupemphera mu dzina la Yesu, mthandizeni. Ufa umene ukudyedwawo, chimanga chimene chikudyedwa, mzibambo uyuyu akuchitenga kuchibwenzi, ndi amene akupereka mkazi wapa ntchito akutawo. Yehova, ndikupemphera pamene akupepesa, khululukani mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.